أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام الطيبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Waxini, o da kuɲi ti silamaxun kuɲinde, o da xanta ti silamaxun xantande, o ti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه. الحمد لله، الحمد لله على كل حال. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. O da Alla tiga, o da Alla mama. Alla tanbono, o tanbonta Alla yi. O da Alla tiga silamaxun neman kamma, o da Alla tiga. Alhamdulillahi, Alla be ga do windi jomuya na illen karandi jomuya. Na juma gebe koyoy, na lenki juman koyoy, o muruna maxa subhanahu wa ta'ala, a ga na me gebe koyoy, o wi noxonŋa. Alhamdulillahi, waxini, kuɲinden dangiyen palle, lenki o yi mulla na masala sira nabawiya, Alla fare sallallahu alaihi wasallam a kamma. Alla faren sira na fonne ko Alla faren bireyenŋa, a dagi bo qabila be, a do koni Alla farenŋa sallallahu alaihi wasallam. An xawa muslimen cuna Alla faren tu, Alla faren ŋeni kebe, a gi bugo qabila be, a birengi ɲa kan moxo. Allah subhanahu wa ta'ala, a gire xay, a de xay kan coroya, a de xay duna su ayiba, ma a de xay qabila tana ayiba, ma kan moxoni, o nan xawa fotunu Alla farenŋa sallallahu alaihi wasallam, ke ɲana o to nan taxu lenki jumanŋa, Zulqada, kengeni naxan xaso soninkan xannenŋa a 11. Juma lenki juma naxan xason 11 a ga gemme tuwabun xason cikkonŋa, juillet ŋa. Sine be i ga tini 2020. Alhamdulillah, o da Alla tiga, o da Alla mama. Hijiri ŋa a ga gemme 1444 sina 1. Alla faren hijiranŋa nan giri Makka nan daga Madina. Alhamdulillah, o da Alla tiga, o da Alla mama. Alhamdulillah, waxini. O ye mulla na masala Alla faren kamma sallallahu alaihi wasallam a sira na fonne ko Alla faren ŋeni kebe, a gi bo qabila be. Na Alla wuta, na wuta birenŋa, na Alla wara fatiyenŋa. O se kon patama, Alla giri fonne be tuwaxun kinoyi. Alhamdulillah, o nati mannen cigi Allah subhanahu wa ta'ala, a gida Alla faren cugandi bakka arabenŋa. Mannen cigi a gida Alla fare na a sugandi bakka araben qabilanŋa, i ga tini Jaziratul Arab, nan bogu arabini ɲiɲenŋa. Mannen cigi a gema bogu fatanbinnunŋa, mannen cigi a gema bogu yahudi, mannen cigi a gema bogu nasarai, tirindin payi a jabunŋa falle. Alhamdulillahi, a jabuni kebe, o da Alla tiga, o da Alla mama, Nabiyul Mustafa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala, a di dorontaxu be ɲaŋa da finanu, dorontaxun po xoreni ke ɲayi, kebe ga koyino nanta Alla fare sallallahu alaihi wasallam, Alla di foso xifare ŋa, a di foso annabi ɲimmu. Khairul bashari, tege fompo sireni Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, alsilamaxu loyen shartiɲa, an ga na sere nanta Alla ni bane, Alla fiti fillo, ashhadu an la ilaha illallah. An ga kebe kappa Alla toxonŋa, an nan cedi nanti wa ashhadu anna Muhammadan rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Yakfina sharafan wa yakfi sharafan. Ke wosono da fosonŋun taxuya. Ke wosene Muhammadu da fosonŋun taxuwa. Ke bane wose seda o danŋa nantu nanti Alla fare sallallahu alaihi wasallam, o nan xawa siran xaranŋa natu. Ke yugoni koyi a baka kan qabilai sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala gedi Muhammadu bangandi sorobe ni an qabila be, a gi bogu qabila be ya. Qabila be geni jahilaxunŋa, sado silamaxunŋa rini, i me ɲi fofo tu gajaŋe falli. I me ɲi fofo tu gajaŋe falle. Xabila ke, i ɲi manne kamma, i ɲi tawhidu ɲa kamma. Annabila Ibrahima dina, alayhi salatu wassalam, i ɲi ke ɲa kamma. I me ɲi filimaxa ke fiye de. I ɲi tawhidu ɲa kamma. Xo ga tawhidun kamma moxo be. I ɲa Alla gambanaxu ɲa kamma. I me ɲi fillo kappa Alla yi. I bire ke ɲa noxon ŋa, ma na waxati gebe ɲa, saro shetane ga rini, a do saran shetane ga rini, shetane ga killen koyini, a ga telle na li dinan bonondi maxa. Alla fare sallallahu alayhi wa sallam a gi bo xabila be i ɲi tawhidu ɲa kamma, millatu Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin. Kanu muhawwadin. Arabe ɲa, i ɲi gambanaxu ɲa kamma, Alla gambanaxu mi fillo ko fallay, at-tawhid. I ɲa Alla gambanaxu ɲa kamma, i mi shirku deberi finanu. N terin kandano shirku li kam moxo, tawhidu ke nan bono arabe ni maxa bono kam moxo. Arabe ɲi ganni a ɲi julaxu ɲatu. Geli silamaxu ŋemeri. Arabe a ɲi bakka debe, a ga tele debe, a ga tele yokoxo be, a ga rini gage jamane ŋa, ke ŋeni Makkan jamane ŋa, i ɲi tele Shamin jamane ŋa, i ɲi tele jamanen co ma Filistin ni, ma Misra ni, i ɲi terene, i ga tele yokun liti, debun do debun naxa ŋa, yatanaqaluna fi tijara, i ɲi julaxu ɲatu, i golle ni ke ɲa, i mecce ni ke ɲa. Yugu bane giri Makka, toxonte ɲana a kota, soronŋa diga me lagana a toxona Amru bin Lu'ay. Amru bin Lu'ay yan ca feri nan daga Sami jamane ŋa a gi daga. A di ɲi i munu betini. A ti da ŋa hakuni manne yere. A i to kuni munu ni ɲa batta. A ti da ŋa munu ni kanni ŋa. A ta ɲaxen ga kubene, o ga sikki katiya, o ga kirindini katiya, o ga tambison xurusini, o ga ɲogomun xurusini, o ga nanin xurusini, o ga seliŋen xurusini danŋa, o ga xatin jokiya, joki kamma, o ga regene katiya, o ga sugunu katiya, o ga tawafuniya. Kuno ku nafana de. Xeerin ŋa, o ga na xeerin muri, o xeerin kitana. Kankora ŋa no raga, o ga na rugu kate, o kammen kitana. Xoto ŋa no kita, o ga no moxo koni da no, o ye ŋi ɲaana. Jangiranto ŋa na yo moxo, o na ri deme muri maxa, i no dema i na saha kita. Naburun kasara ŋa na ri moxo, deme moxo masu i ga ro na yinko laŋa moxo be di ko. A ti ha, i ti ke ɲa ni. A ti yali ŋa na sagene katin jamane ŋa hay bane kinni ŋa ba, i ti serte ani fo a soxonini. A ga telle a di muno bane wutu baka, Samin ko maxa a da daga Makka. N terin kandano balawun payirini, musiban payirini. Saro ke ŋa jahilaxu ŋa yi birene. Jikunda muɲi ya kun jikuni maɲa. Jiku ke ni kanni ŋa, gajaŋe ɲa liŋi da xabila gajaŋu safandu. O na Alla ɲaagana ken jikun na maxa sage kato kuy me soninkan debun ŋa lenki bari fitina ŋobo. Ma nanti fitina ni ŋa ta do ki tetey. Anti mana su kitana. Gajaŋu ŋi ɲaana, xabila ni ŋi boxene baka me, me kotunde ŋi ɲaana, me kalle ŋi ɲaana, arabu ni ŋi kunduya. Ken bire safande ŋi ɲaana garen kamma nanti bane nda yi xabila bane, nda yi kisime bane, nda yi mama bane, i ɲi kun gajaŋu alhurubu, i ɲi kun ɲa yi, wa taqatulu, i ɲi ken bane yi. Lemine do lemine ga na wore me, xabila do ke xabila na xenu me ya. Xabila ni pili na me keri, na me keri, ma Alla ga nta wose. Ke na giri sembente ga ke, a na daga xeni ke xabila, a na yogo kere, a na na buru lege, a da giri xabila ŋa bane kunna ta, o xa nto soro ŋa la maxa, o xa rini ke, o xa nti duŋene de hage do seren keri, i ɲi kun bane bane kun fitinan dambu yani, i nti fotu, ma ku gajan xafuni, i ɲi fitinan bane ayi, i ɲi fere joxini, i ɲi dolominini, i jenini, i nti jeniye tu lebuwa, soro be ni ga nti jebini, jenini i naxa ŋa, ken ni al ashraf wa sadat, kananko, a do soro xoro be ni giya toxonto xoro kun bane a nti jeniyen, ken palla a kute, yugondo yaxare jeniyen ti maxa lebuya. Allah subhanahu wa ta'ala ke jiku bire su ɲi ku soroya. Xa Allah subhanahu wa ta'ala mannen cika geda Allah faren be giya jiku yugo ni ɲiya. A na liŋa Allah da ke ɲaana a geri Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a geri bo ku soroy. Ken ni aljudu wal karamu wa shaja'a wa wafa'u bil ahdi. Kariye ɲiya, kariye ni jikku a ga na yi sere be Allah subhanahu wa ta'ala ni sere karinte ɲa mulla, Allah nti baxilu mulla de. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a to gana sallo na ta Allah da, "Inna na'uzu bika minal bukhli." Bakhila gumanya, Allah fete bakhila ya, Allah nti bakhile mulla. Allah farenti sallallahu alaihi wasallam, na tange maxa muru Allah maxa, baka bakhila gunga, fo ani jikku a nan tilinga Allah da. I karinto ɲani kembere sere ngana giri gunne nga, ngana giri tere, ngana ri yankiya. Hara gana ɲi sibane a ga maxa ga sete, ɲogombane a ga maxa ga sete, nabane a ga maxa ga na akatin kama gi korenga birene. Allah do dorontaxu nga lingi danga ga muken dorono moxo be. I ga yagunu nanti fulane muke ɲanke a dulli, a na giri, a na ken daba bane keri, a na muke ke doroti kenga. Arabunin tuyiti ke. Sago yengi ya inti kanna xaxanto fe, ange xaxe bana ɲa munafiqi yaw. Xaxante ni munafiqi ɲe. Mumini sage ɲa linga Allah da nan xoto mumini xaxante. Ku soro meɲi kanna kalleya. I meɲi kalle, i meɲi kanna kalleya. Xeɲi kanna gare nga do jambe. Inti kalletu na duro gajangi nga i nan keri inti kentu lebuwa de. Xa nan gara a yi maxa lebuwa. Nan jambe a yi maxa lebuwa. Na layidu girinde a yi maxa lebuwa. Na layidu mbononde a yi maxa lebuwa. Na digan xanne girinde a yi maxa lebuya. I meɲi dugune ke abada. Allah fari sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala giri bagandi ke qabila ku juku xoro a ɲiya. Kembere sere ngana ri khalifa inta njambana abada. Sere tana gana ri nan tori do ke khalifa batenga. Ay tin sasa ken ke dilin korencu i kalla xa ke khalifante walla. O ku sage waxini njambana, o ku sage sumpuni njambana, o ku sage wuyalle mo njambana, o ku sage xatti njambana, o ku sage jikken cumbonondini, o fabani do kisimani geri jikkeni be tofo, o da su bonondi, o da su kutu, o du ɲimen cu kutu, o bara suwa. Nkama. O nti fayini, o na maxa sage kati jahilaxunga. Silamaxu li falle. O maxa bonondidi de. Allah subhanahu wa ta'ala ti, "Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha." Ɲiɲen curo falle, xa maxa bonondindi, o fay bonondindini de. Bonondinden fana ni sumpu kutte ɲa, o mi ke ŋori lebuya. Fo burubure ɲa fay ke Allah ganti mulla. La yadkhulul jannata qati'ur rahimi. Sumpu kuta nan ta aljanna walla nta timen cungu. Xatantaxun ti linga Allah da, la yadkhulul jannata al-aqu. Xatanten torona aljanna, sa yaxarin betiyen gobo dinanti sara betiyen ŋa de. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Nan curo kati sarano ŋa fay roxono. Nan curo sarano nda fay ɲemene. Na horoma ɲa sarano nda fay, a fay ɲemene. Na maxa sarano ŋindi. Ken pay ɲemene ɲiɲen kamma. Contraire ɲani lenki. A liŋi ma da ŋaw, a liŋi ma da ŋaw, a liŋi paba da ŋa ŋa ɲana. O ni ke ɲa kiyen ŋa. Allah ganno kisa, Allah ganno tanga ku soro barake i de. Mahamuru gi bogu soro be niya. Mpayi jikku ɲa kono a da ku jikkuni na liŋa Allah da ŋa. I barake i de. I gana ti, i gana layidu be kuti kambe ŋa kadati, i gana to ti keya. Yugu bane sunti sago kabila noxo ŋa, anga ke layidu girindini. Munafiki xadi munafaxa xo Allah nti gilli wuro ŋa, nanta an terena an tele ke layidu bonondi nan daga ke ɲaninde. Kembire ken ni maxa kallen, an nan kara, an posangir kende beri. Ken ni lebu ɲa, ken ni yagu ɲa yi. Wara be noxoni, o ga kebe, o ga kube ni xisan kamma. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, Allah ma sugandi, a ma sugandi xafu nan bo ke kabila de, jikuni ŋu jikuni ŋa, Allah ni kuɲa mula, ku ŋa ne sere ŋa na liŋa Allah da ŋa. An ŋorni kande, Allah gana kande no na da ŋa kande na ŋu tubi, na ŋa na tubi. Ke ɲani sahaba xoro ku gi tubi, nan bogu minu betiye ŋa, nan bogu dolo minne ŋa, nan bogu jeniye ŋa, nan bogu gajan xafu ŋa, nan bogu jahilaxun jikku moxo masuwa. Allah subhanahu wa ta'ala di ɲaxalindi, yugu 10 ni ɲaxalindi, nanti rono aljanna, i gana kara. Allahu akbar. Hadama lanti surono fo kan na ɲa layidu timmanda. Allah nti dugena Allah da fo kan na ɲa Allah kanna nay gundo ado bange ŋa. An na layidun timmandi, an na tonŋun ko, an na maxa jambi de. An na ɲa karana kebe ga maxa na tu nanta Allah ndi kinanga. Allah gi hinna ŋa moxo be, an na hinna Allah komo ŋa. An na sumpun cola, an na yagu sumpu, an na gacce sumpu, an na sumpu gacce sembe. Allah ri kiya muro maxa. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ri sugandi baka ku soro ti kiyayi. Mina ɲi tallen talin kattati yugo Hatim Ataiyi, kariye maxa har lenke Arabunu ŋi talin kattati. Kariye maxa, a karinte ŋeni. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a bogu ku soro, a yi jikku ɲa fay ku. I ɲi wosiye ɲa mulla. I ɲi gomuye ɲa mulla. I ɲi sagoye ɲa mulla, i ɲi du kono ti sagoye ɲa. Nke xabila sere su yugo su lanti gilli i xabila na lixenin xabila nga nta yin kollan kutunu. I ɲi du kono ti kuwayi. Yugo su lanter ni kitte ɲomi ngira ɲaxarun ŋa nanta an sangana ti yan nan keri. I ɲi du kono ti kuwayi. O ku sago gida ɲaxarun kuyini. O ku sago sumpunun kuyini. O ku yime sage tele keri ndano muru na li nanti lingida keri, lin xoxonen keri, lin ŋaxin keri, lin ma keri, lin paba keri, la jamba, a jikuni ke ayi. A hajunga noxu su hajunga sorono, an na giri, an nan talla su kamma, an na bonondi. Ken tan baka, an na yile tele debere ndo korten debere, an turiya de, an jangiriya de, a hajun nan bono de, an maxa ɲa kundu, an maxa yexi, an maxa kayti kita, an maxa golle kita. E Allah. Kono Allah do kuwa jaribi. Allah do a fitina. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A moto ŋeno kuwa, o nan xawa Allah tigana. Allah mi kutte toxo danŋa. Allah mi kutte toxo danŋa de. A goro ɲa Muhammadu moto nu. Muhammadu be yawmal qiyama, annabi ɲimmu tanpille do wujunu fo annabi ɲimme. Komo sigi do fo xeyi fare, a bane a ga tele xanjonti. En kam. An ga no sorondi de. Allah ga nan curondi an ta bonno de. A ga nan bonondi an ta xa soronon kamma, an ga no sorondi. Ndin terin kandano, an no su sorondi. An no kandano wara killi xullen kamma, an no sonno muku keri. An no butte ke keri, an na seberiye togo da, an na muɲe togo da ŋa. An na ngamba na ko kan na tongondo sondomo, o geri ko laqu kuy moxo ba an na tongondo sondomo ŋa. An na lankanne jido maxa ya Rabbi, an no falle koy dunayi. An na moxo jon koy duna, an na moxo loga duna, an no logan ke ŋa labane. Subhanahu wa ta'ala. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a bokke xabila yi. Kembere i moɲi fotu, yoxu ɲi maxa, taxu noxuni naxati ayi. Taxu noxu fana ni kanninŋa, xo wacca yoxu nga ɲana moxo be, sasa yoxu nga ɲana moxo be, yoxu yugo ni ɲana kundunŋa. Yoxu fillande, yugo ɲimme, a na ti yaxaren danŋa, a na fa yugu sage be ga deben noxo, ŋo mulla, an ga na bogu ladanŋa, an ga na labe, an ga na sono, an na daga soxu do fulane batenŋa, mangani noxo kita, ŋo mulla na remme kita, fulane ya. A na ɲa yugu sage, kembire gajaŋani, yugu sago ɲa mulla, yugo ɲimme a ni yaqende na, a na daga soxu do ken fulane bate. Ma yaxaren noxo ŋa na bogu, ken yugo na ti sasa daga killenŋa maxa na daga kati kinayi. Kelle me na sare, a na dambe kata kenŋa. Woyri remme ke a ni mulla mbo yugu sage ɲa, ken ɲimme feti yugu sage. Allahu akbar. Taxu noxu sikkande ni kanninŋa. Zawaju raya, yaxare ŋa na ro kompen noxonŋa, i na yirame siti, i na ti darapo na siti follaqenŋa, be su na ti nanti maɲo ɲani ke kompen noxonŋa, yugo su ga na dangini, an na ro, an na ŋa juntugey. Allahu akbar. Yaxare yugo su gere a ya sutu, noxonŋa na bogu a ga na sare ku ɲugu na xiri, yugo be ga lingi danŋa yugo ku noxonŋa, a ra remme gi fe, a na ti fulane ya remme ni remme ke. I na ke lemme dambi kati kenŋa, Allah ga no kisi. Naxatande ni kanninŋa. Zawajul bagaya. Ken ɲana kan moxo. Yaxaren na ɲa. A yi me na yugu dantanto sugandi, yugu tammi ma yugu ɲere, a di su yi ɲana dome. A ga na noxo ŋutu waxati be. I na daga kafan xe, kafan ni koy. Soro be ni ga fayindini tuwana, tuwano yuganu kunŋa. Kunni kumpeti manjar katano. Kunni tanu i ga na fongori i ga tunu tagumancen tuwaxu, ken tuwaxu ɲi du ganni. A banan bana i du ɲiɲen kama kumpeti fayindano, a kama ŋa na ri tara ga na sere ŋori tanu. Allah subhanahu wa ta'ala di ken tuwaxu ɲaxa da, a na xosu fo yugo ko nanti a fulane i ɲana ke, fulane i ɲana ke, i na ti ken danŋa kafa. Ken ɲa Allah fare ɲime kiyenŋa sallallahu alaihi wasallam. I na daga kafa nin xiri ken nari, ken na remme ke faba. Geni sere be, ta do ta be ge bogume, kite be do kite be bogume. A yani ken tu koyini ya, ke bire na ti lemine ke fabani kiyayi. Silama xullo no bogu ke su noxonŋa. Allahu akbar. Allah do bogu ke su noxonŋa. Xoro na Allah tiga, o na Allah mama silama xunne man kamma. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a bo ke xabila yi de. O di fo siren ko ke xabila yi, o di fo buren ko ke xabila yi. I me ɲi jambene, i me ɲi garana. I me ɲi layidu girindini, i me ɲi sumpu kutte tu, i ɲi safande ɲa tu. I karinto ɲani yimmu ken dorono. An ga na yanqiya kebe gi maxa, an ga ni ɲaga kebe gi maxa, i ɲaana n danŋa. O ku ɲa silamini ŋa, seren no ɲaga, o na kuna, o na ti fonto maxa. O nti sumpu jaatene, o nti waxi jaatene, o i fini ɲiɲeni xobono, o i jaatene i soxondini. Ɲiɲe yan duku, an xa i ɲiɲe duku, an ɲiɲe kapame. Ɲiɲe yan korosini, an ŋi ɲiɲe korosini. Teru kere gi maxa, teru tami maxa, teru tumi maxa. Hakili taxe na ɲa ke maxa ke tay garanti. Duna yi me mi garanti, hadama an garantini. An ga kabe noxon ŋa ken garanti nte fi. A ɲemene ya. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذي الجلال والإكرام. Alla tunka xumbane ya ga toxo. Ke mi garanti, an ke ɲa n garantini ba. Allahu akbar. Kon duna de hadama marasa. Duna de hadama marasa di. Amru bunu Luwayyi a do muno ke gi giri Shami a da ro Makka. A ti Makkanko nda, Makkanko nti ya Amru ke ni manne ya. A ti n do muno ɲa li Saminko nga batta. Muno ke ay haju suroniya. Kankora ga na ro, o na tawafun deberi, o na ɲaga, o na tamison keri, o na joxon keri, o na ɲogomon keri, o na suɲa muno ke da o hajun na suro ti, ha? An ke ni ken wori mina ti di wori Sami. Allahu akbar. Shirikun pagiro Makkankon kamma, ken bire ni tawhidu ɲa kamma. ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Amru bunu Luwayyi, a yandi muno ke wutu a da gero Makka. A di mushrika xullo ni Makka. A di filimaxa ke fiyo lo Makka. A di Alkaaba mexendi, a di faga muno ŋa. Makkankon toxo ke ɲa, i ga ke muno bata, i ga ke muno bata. Sasa i ra ɲa qabila su na muno muru duda ŋa. Bani Zuhrata na fo muru, Xuseyi na fo muru, Luweyi na fo muru, Xuza'a na fo muru, Kanana na fo muru, waxini munu batte lo Makka i kundu ŋa. Allahu akbar. Makka noxon ŋa, yaxanne yigo nono a do maxanbane, maxanbane ke toxoni Harisi, yaxanne ke toxoni Nayila. Maxanbane ke do yaxanne ke daga Allankute Alkaaba noxon ŋa. I ga daga Allankute Alkaaba noxon ŋa, i ga ken ŋa Allah subhanahu wa ta'ala a di masxu ni melindi me ni ɲa gidu filliya. Makkanko di ken ŋutu na sigindi Alkaaba karan ŋa, i su yi tele ken muno botu ken maxanbane Nayila do Harisa, Alla giri ɲa gidin xunturay. Ken gidin xuntura, i ɲi ku ɲa bata ma Seydina Ali ga fatu Makkanko ta na ku munonu su kara ni sanq bakame. I ɲi ken gidi xuntura xa bata. Maxanbanen toxoni Harisi, yaxane ke toxoni Nayila. I daga Alla kuta, Alla di ɲaŋa ma xate ɲaŋandi kamma. A di yagundi, a di melindi me. I kun daga ken ɲa jahila, o daga ken ɲa Alla mbeti noxo. I daga ken laga Alla yi, i hammin koyne, i joten koyne, sankuntaxu ma ɲa. Ibilisa nta fofo mulla duna ma filimaxa ke fiye. Ibilisa ga na filimaxa ke fiye ŋori kome su maxa, a nan de mana ken kamma. Ibilisa ni kundu ɲa yi. Alla ga na haqile sire ɲoŋo da, Alla ga na. Ani Mujahid, Mujahidi keni tuwana yugo yi. A ti silaminin do Yahudenin ŋo su kota yugo. Yahudenin ti, ka be ga n posu kancuwa beti, ka be ga n posu kancuwa ɲiɲen kamma, keni Beti Maqdis ɲa, i na ti Betlem. A ga Palestine lenki gajaŋe nga da batenŋa. Silaminin ti ayi Alkaaba ni. Allah subhanahu wa ta'ala a di ayi ɲankandi. Nanti kabe fana fana ga n poso a ga ɲiɲen kamma. Kabe gi fina gi were ɲiɲen kamma. Lillazi bi Bakka, keni Makka xalli ɲa. Sasa kafirini, Yahudeni do silamini, i sanqi baka me yere. Be sudu tu nanti, Makka ni kompo fana fana ŋa melika nungeri taga. A gi tege Betilemu kane. Annabi ɲimmu ɲandi ken taga, xa melika nu ɲandi ke taga. Ken ɲani Allah subhanahu wa ta'ala suratu Baqara noxonŋa. A ti, "إذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت." A me ti a yi sigindinde, a ti, kabe tontongi xonu, i ga ti Ibrahima na tonto ku kurumbaxundi na girindi. Keni ɲini kake, ka xase ɲana a wona ri ɲameren kena annabi ɲimme tanne a na la kurumbaxundi. Ken ka fay ke, nterin kandano, muno ni ŋeɲi betinno Makkanko maxa. Nabila Ibrahima dina a ri sanku na sababu ɲa Amru bunu Luwayyi. Allah fare sallallahu alaihi wasallam a ti sahabanin danŋa, a ti di yugo ke wori jahannaba, a ga xilini. I ga xilini i ye son kamma jahannaba noxonŋa, na sababu ɲa a fina gedi shirikaxu londi Makka, a gedi munoni londi Makka. Allah ga no tanga mushrikaxunŋa. Allah ga no kisi. Allah ga no tanga. Nterin kandano, o worni Allah faren kisimayi. Kengeni Abdul Muttalibi. A gi bogu serebe ya. A faba faba geni serebe ya. A qabila ngeni serebe ni ya. A bayini geni serebe ni ya. A faba ni geni serebe ya. O gana ya siran kono, on xawa o na kusu. Allah faren kisima, kengeni Shaybatul Hamdi, a toxoni ke ɲayi. Xinati Abdul Muttalibi. A toxon cankuyen cababu ni kanninŋa. Ken cababu li fabe ngi fati. Allah fare fabe ngi fati. Sallallahu alayhi wa, Abdul Muttalibi fabe ngi fati Allah faren kisima. A faba gi fati. Fabu tugunne ɲa daga da batenŋa. Fabe ke daga julaxu ɲayi jamane yugoyi. A ge daga julaxunŋa jamane yugoyi kallen xosa ɲino. A sare debe be i na ti Yasriba. I na ti a sare negenin kaɲa kengeni Bani Najjar. I na ti saxen baka Bani Najjar yayi. Fabe ke fati na saxe ke toxo Bani Najjar. Bani Najjari keni kaweni ɲa saxen qabila. I ti fabe ni jula ɲayi, a daga julaxu ɲayi, a fati Gaza. A do saxe ɲille kati saxen coronŋa, kengeni Bani Najjariya. Fabe tugunne ngeri mugu nanti giden pati, a geri leɲugo be toxo, a yi saxen maxa, a konu remme kena maxa xoro saxen maxa, a ga ɲana saxa lemmeya, na toxo waxi ke daga, ni ke toxo i seye ɲi danga na waxi lemme ke xorondi. A giri, a daga do waxi ke remmen batenŋa, a daga do ko batenŋa, a daga do Shaybatul Hamdi, a toxoni Shaybatul Hamdi. Kebe gi daga da batenŋa, a toxoni Muttalibi. Muttalibi keni fabu tugunne ɲayi. Ke ɲani gatini Abdul Muttalibi, a toxoni Shaybatul Hamdi bun Hashimi bun Abdu Manafi bun Qusayyi bun Kilabi bun Murra bun Ka'abin bun Lu'ayyi bun Ghalibi bun Fihri bin Maliki bin Nadri bin Kananata bin Khuzayma bin Mudrika bin Ilyasa bin Mudirrin bin Nazarin bin Ma'adin bin Adnan. A dambe ɲa fay ke, a kismaniya fay ke. A dambe ɲa fay ke, a kismaniya fay ke. Arabu maxa lebu ɲani yugo lanti damben kono, a lanti kismeni keregi jatene. Ken ni maxa lebu ɲa, ke ɲani damben ti dugutaniya de. I la i jatene ma 20 yugo, ma 30 yugo. Arabe ɲi safandi na i kunti mungunu. An ga na damben cafa, an ga na damben to, an na sumpun colo, an ga nti damben to, Allah i sumpu sollo ba. An ga na damben xara, nan damben to, Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a ti xara ha damben xara hana ke ti sumpun collo. Hage ma ha damben xara halanti sumpun collo. O lanti sumpu sollo nti dambe tu. Bane su lanti kisima jatene kati tamu. A na loxo, an ga walla, sere be lagatini kisimani fulane, ken xa fulane, ken xa fulane, ken xa fulane, ken xa fulane, nan daga jate, nan daga wara 10 ma 20, ken na loxo ku xabila ke. Ma bana bana. O yime ma to la ko ini remme ba. Remme ni tu bane, n paba toxoni fulane, a faba toxoni fulane, a faba toxoni fulane, a ɲeme. N paba do fulane ni yani saxe fabe, ken ni aibu ɲa, ken ni lebu ɲa, remme lanti sumpu sollo abada, a ganti dambe to, hadama ganti dambe to, a lanti sumpu sollo. Ke ɲani ku soro, har lenki an ga na daga Makka, i tini me da yabna am. N pabu tugune remme, n kisima remme, n pabu xore remme. I ni kono na sababu ɲa manne. I yi dambentu nanti, n do fulano gi daga o daga o tele me ɲi minne, o tele me ɲi Fihriya, ou bien Maliki, wala xa Nadri, bol Kinanata, wala Khuzayma. I wotu nanti i tele me ɲi kunŋa ya. Ku soro ɲi du korosini. I ɲi dambe murunu, i ga tu geli jahilaxu ŋa, ke dambe tugi geli jahilaxu ɲa na lawara silamaxu ŋeri waxati be. Amani koy, ama toxoni Salma bintu Amru Najariya al Khazrajiya. Ama baka Khazrajiya. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, Abdul Muttalib kisi men mani, Salma bintu Amru an Najariya al Khazrajiya. An ga na fa, Allah fare sallallahu alaihi wasallam, yaqe ke, a do saxe i tele me ɲi noxuya. An ga na fay, Seydina Ali mama, a do Alla faren ma, a do a mama yaxare, i su yi tele me ɲi, tele bogu xabila bane ke ay. Na sababu ɲa mani, i ni dambe ɲa tu, i ni dambe ɲa xara. Kisimen ma toxo ni kan ni Salima bintu Amri an-Najariya al-Khazrajiya. A ga baka xabila be i na ti Khazraji, kun ni Madina. I ta kisima Saybatul Hamdi, i ga tini Abdul Muttalibi, a toxon feta Abdul Muttalibi, a toxon ni Saybatul Hamdi. Sababu be gi ɲa Abdul Muttalibi ya, Muttalibi gi giri da batte ŋa nan daga dey, a da gero Makka noxon ŋa, a ga falle setu fon kamma. A ga falle, Makkanko mbogu, fulane di de, fulane di. A do komo lemme ri, a do komo lemme ri. Abdul Muttalibi, Abdul Muttalibi. A ti komen feti ke de maxo bo. A ti ŋaxi be gi fati, n daga do ke ɲa xibaren batte ŋa. A di leɲugu bane toxo Shaybatul Hamdi, ke ɲa fay ke, n da geri. Laysa Abdalli n kome fe. Xa toxo ke keta, Abdul Muttalibi, Abdul Muttalibi, ke ɲa n xosi kawe, Shaybatul Hamdi, ken canku. Ken palla toxo ɲimeni Shaybatul Hamdi ya. Allah ga no gomdi sahaba yi, na sahaba gomdo. Abdul Muttalib sira ɲa no ga kamma, Allah fare sallallahu alaihi wasallam, o na fo ko kisimen cira, ken bire o na ri, o na fo ko fabe ŋa, ken bire o na jofa ay magi bo yugo be ke ɲa fay ke, a kisima fay ke, Abdul Muttalib, Shaybatul Hamdi. Faben pati Ghazda. Fabu tugune Muttalibi daga da batte ŋa. Buna Abdi Manafi, a di wutu, a da gero Makka, i ti danŋa ti Abdul Muttalibi, a ti n kome fe de, innama huwa ibnu akhi Shaybatul Hamdi. Xa da hakkillun toxo tarixu ŋa, Allah faren ciran cire ɲa ni na tu, na tarixun tu, na tu. Ke yugo be yawmal qiyama, a ga tele shafa ɲoŋo danŋa, an ga na fonne be tu key, an da lemmun na taxo ge lembu cunu, an ni masala ŋundi, an na faren ciran ko iya, Allah faren ŋeni kebe nan tirindi, a ma toxo, a faba toxo, a kisima toxo, an na ketu fonne tunu, an na ken ko, an na sira yugo wutu, an na ɲa wuro ŋa, an da lemmun ŋa na masala ŋa, Allah fare i ti kundu, i ti kundu, mangani Muhammadu xoniyen lo, an lemmun condo me ŋa, Muhammadu su xoniyen ŋa na ro, Allah xoniyen lo na. Sere su ga Allah mulla ŋa Muhammadu mulla, sere su ga Muhammadu mulla ŋa Allah mulla. Allah ga no ɲa Muhammadu mulla no ya. Muhammadu kisima sira ɲa fay ke. Abdul Muttalibi, Allah faren kisima, sere xore ɲa ni, dambi gume ɲa ni, toxonte ɲa ni, kananke ɲa ni, yugu sage ɲa ni. Allahu akbar. Allah di dorontaxu ɲa Abdul Muttalibi danŋa, ken ni jahilaxu ŋa xati ɲa silamaxu meri. Xa na tu nanti Allah subhanahu wa ta'ala a ni tolongontaxu ɲa mulla, a ni sagoye ɲa mulla, a ni tonŋu ɲa mulla, a ni nuxudun xullaxu ɲa mulla, a ni xilasu ɲa mulla. Ke su ɲi ku soroyi. Sado silamaxu ŋarinde, juku xoro ɲa ni ku. Abrahatal Aslamiya, Abraha giri, nan giri Yamani, nanti ke worni Alkaba kara a kota kanankaxu ni Allah faren kisima maxa sallallahu alaihi wasallam. Ke ɲa no getu Muhammadu gi bogu soro be ni hanatu. Allah ma sugandi xafu na bogu soro di. Kuni soro xalisinto ɲa ni Allah maxa subhanahu wa ta'ala. I sigan xore ɲa ni, dambu xoru gumu ɲa ni, jiku siri gumu ɲa ni, sere sago ɲa ni, sondo ninto ɲa ni, sere karinto ɲa ni. Sere laxixo ɲa ni, horo ɲa ni, yero wuru ɲa ni. Abrahata ɲi Yamani ya a kota. Yamani gajan xore yugo ɲa. Habasha tunka ɲugo i di Yamani daga nari i mere noxo ŋa. A gedi yugo be den nan daga taxu Yamani ya a kota. Nan daga ɲa tunka ɲugo Yamani a toxo ni Abrahata. Silami fe, nasara ni. A gedi wori, silamini, Makka, Arabunun cu i teŋene, a kota silamaxun tuna Arabunun cu i teŋene Makka yi, nan daga Alkaba yi, nan daga tawafu, nan ŋiji suxu yello sondomen ŋa. Lenki gajaŋe feti fi ke koy. Lenki gajaŋe fede, o da Allah komo ku ga me yi da. Xa i da Allah ni me yi do kunte me yi. Wallahu mutimmu nura walau karihal kafiruna. Wallahu mutimmu nura walau karihal mushrikuna. Allah di ken ko de. Allah fo ni dina ke, dina ke o ku fo fe. O fo ga na ɲi gamsa duguto i mene. Anti ɲiɲe ke kamma. Silamini ɲa gi sage tele munafaxa xo ɲa xonno maxa yime silamini kini xonno ŋa. Silamini ndo xonno ɲa gi kefi palani ŋa silamini kamma. O ga na gundo be gunda i na daga ko. O ga na to i ke be ɲaana i na daga ko. Soro ɲaani maxa gidi xobo. Munafiqini go noxon ŋa. Xo Makka, Madina, munafiqini ŋa ɲa Alla faren batten ŋa moxo be silami, munafiqini ɲa ɲiɲen kamma. I ga silaminin kini Yahude do Nasara yi. Xa Alla mi dangi munafiki da taxu noxu de. Alla faren ŋa ta المنافق في الدرك الأسفل من النار. A taxa mi dangi ken ŋa Alla maxa wo. An duroxoto an maxa kara de. Kalle ke bane duroxoto ken ŋa ɲonki na maxa bogu. A ga na bogu a ɲeme. An ɲonki ŋa na bogu bane a ɲeme. An na tu nanti Alla kiɲa ŋa, Alla jofa ŋa, Alla dan kita. Amma Alla firi de, an ta Alla firini. Abraha, suxu yello sondomen ŋa. Suxu yello sondomen ŋa. Mannen cigi, Arabun jamanun cu ga telle sine su. I ga ke naburu xore wutu i da ga tele Makka, ɲogomonŋu telle, naninŋi telle, sininŋi telle, joxonŋu telle, tamisonŋu telle, kanŋenŋi telle, godonŋu telle, yigando, yirancuru, fofo su, i da ga tengene ke Alkaba yi. Suxu yello sondomen ŋa, hasidaxu n giri. Suxu yello sondomen ŋa, hasidaxu n giri. A di manne ɲa, a taxu a simme na manne ɲa, n lini kanisa xore a deberi, l'église xore deberi, église be xore ŋa na gan parampara Alkaba, gan xoro Alkaba yi. Nati soron danŋa keta ga tunka ɲugaxu ke. Kawadun taxundo marasandello sondomen ŋa nati duna su danŋa sere su maxa daga Makka. A su nan tengen ke noxu ke i na li hijun deberi sine su. Seren taxa tele kata Arabuni ŋa. A ɲeme hasidaxun payi, besen xonnaxun payi. Balawu su ga duna hasidaxu ɲande. Xa duroxoto de. Xa duroxoto hagi suro suro. Xa maxa dunŋe hasidaxun ke ŋa wori na hari miniti bane. Be su na Alla ɲaga, Alla nan cono me ke labandi, na xalisindi, na mboga hasidaxun ŋa. Be su na Alla ɲaga, Alla ga nan curoni, na mboga hasidaxun noxo. Be su na Alla ɲaga, Alla ga nan mboga hasidaxun noxo. Be su na Alla ɲaga, Alla ga nan kisa hasidaxun ŋa. Be su na Alla ɲaga, Alla nan mboga hasidaxun noxon ŋa. Alla ga nan curondi. Hasidaxun ŋa ŋa n dinan ti surono. Hasidaxun ŋa ŋa n cono men ti surono. Hasidaxun ŋa ŋa junti surono. Hasidaxun ŋa ŋa Alla nti ɲaana komo xalisinte Alla danŋa. Alla nti dunŋe nan dan bada na hasidaxun toxo ŋa. Alla ga no kisa hasidaxun ŋa. Abraha tari. A di ken kanisa xore taga. Na sigindi, na surondi. Xenpa suntey. A di farun ŋa ro jamanu ŋa, Arabun jamanun cu a ti n daga. I n daga a di faren xay deben cu ya nanti maxa daga Makka xadi n tenŋe i ke kanisa ke ya, i l'église n ka ke be geri sigindi na li, i na li hiju ɲa dono ŋa, na li bete ɲa, i na maxa sere wori tele Makka. Allahu akbar. I ga ken ŋa Arabi yugo yugo giri, hay Araben tu i sondomun ŋa moxo be, nan daga ro wuron noxo, église ke noxon ŋa, na i hajun tuga, a di haju, a di mexe ɲa ro église ke noxon ŋa. A daga mexe lo église ke noxon ŋa, na mexe ke wutu na su betexi na tenexu, ille nga kerene su an bambanŋe direne, xuron ŋoyi, xuron ŋoyi, time ŋoyi, time ŋoyi. E daga kiɲandi tunka ɲugo ŋa. I tan na tu, Arabi yugo yugo a li na li ke deberi. A ti n di n kanisa n cigindi, ni l'église n cigindi. N ta hana li betiye ɲa habara ke ŋa. Ken toxe ŋi ŋa. E na ɲileri na mexe la noxo. N kuna, n ŋeme Alkaba karay nan kuti ŋa. A di manne muru. Turu xoro ɲa n giri. Kun turu lenki kun ɲa n bono nta gajaŋa biyo ŋa. Kun turu na n gila i nan xoro i biranto ɲaani. A di sini n girindi, a di ɲogomo n girindi. A di kuri xoren cigindi. Allahu akbar. A di kuren cigindi. Kure ke teŋe minne. Ay teŋene Makka. Ay tele Alkaba kara. Allahu akbar. O na ke qissa sigindi yere. O na ri Abdul Muttalibi a do Zamzam. O ga na bo ke ŋa kembiro na ro ke qissa kiɲandi. Zamzam, a yani ke qissa kane, o na Zamzam ko, o ga na duguta, o na ri, o na ke qissa sukkandi. Dorontaxu be Alla geri ɲa, Alla faren kisima danŋa. Shaybatul Hamdi, ke ŋa ni Abdul Muttalibi, a faba faba. Leɲugu bane a ɲa maxa, a toxo ŋa ni Harisa, ke ŋa ni fo xoore ŋa. Leɲugu bane, a leɲugu xoore, ke ŋa ni Harisa buna Abdul Muttalibi. A soxu wuro yugo yi, a di kuyu ŋori kuyi ke ni kanni ŋa. Alla di fare yugo wara na la kono da, nan ta n daga, a na Tayiba, a na jaba. A ti Tayiba ni manne, a giri a maxa gangunda ke wori. Wuru fillande gangunda li, Alla ti, an nan daga, an nan daga Tayiba jaba. A ti Tayiba ni kanni, a giri a maxa gangunda wori. Allahu akbar. Wuru sikkande, a ri kate, Alla ti an nan daga Madmuna jaba. A ti Madmuna ni kanni ŋa, a daga ma wori. Wuru naxatande, a ti Alla ti an nan daga Zamzama geden jaba. Ken ni Zamzama ni maxa gede xoore ya yi, gede berekinte ya yi. Gede be Annabila Ismaila alayhi salatu wassalamu, Allah subhanahu wa ta'ala gedi ken doron taxu ɲa a di ma da ŋa, Annabila Ibrahima alayhi salatu wassalam, a gedi yaxe Hajara di renmen toxo, saharawo ŋa, saharawo ni kanni ŋa, nan digi wara Makka jamanen kamma. Konpento na kota, birento na kota, guppento na kota, ittento na kota, nan digi wara xafila ŋa, ɲiɲi duro ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala, a ɲameriyen noxo ŋa, Hajara ti da ŋa, a ti yalla an kama ɲa nda ɲameri ba, Ibrahima, nan ta an na li nin ke di lemme ŋa ra gunjura ke noxo, a ti ken giri Allah yi, a ti izan lan yudayyani, a ti Allah nti ŋalla. Allah nti n bonondini, Allah gedi a ɲameri su, ma gedi ndi lemme ke korosi. A gedi silifanda be kiniya, ji ke ɲeme, ji ke gi ɲeme, remme ŋi wunu. Hajara le seme, a yi telle, gide be ga tini Safa do Marwa, a gi ɲa Allah n beti noxu yi, hijun bire ŋa, an ga segena kamma, an ga rini, an ga telle, an ga rini tanu kuɲeri, a yi telle giden kamma, a yi segene Safa kamma, a yi yanqa a na ri Marwa, a na daga Marwa, a na ri Safa, a ga yilene, a ga ji murunu, yelingen tono, yitten tono, gunjura seyinduro ɲaana ga walla, a ni ji kitana kan moxo, a di sondome lo ga Allah, tawakkaltu ala Allah. Allah subhanahu wa ta'ala di ɲameriyen kini Jibril alayhi salatu wassalam, a ri kampo ɲa di ɲiɲen kotu, a giri ɲiɲen kotu, remmen tanga noxu be, a ga sitte settini, ji ɲaxen boguno ŋa ji liŋe, i ti ken da ŋa ti Zamzam. Hamalla wori ba. Hamalla wori. I ɲi birene ken ji ya. Ken ji ni ji liŋe ɲa. Ma ga ɲaana, xabila yugo giri Yamani i ga dangini. I ga dangini jinkoro li raga. Jinkoro ŋe di raga, i nte tu i ga ɲaana moxo be. I le seme. I toxo yilene, i toxo yilene, i toxo yilene. Mi ga rini wore. Yitte yugo, yitte ke, yelinŋe yugo a kamma, yelinŋe ke, tagumanke ŋa gundun ko soxano wotu. Nanti ke yelinŋe lanti ɲaana noxu su ji ga ntono. Ke yelinŋe lanti ɲaana noxu su ji ga ntono. I tere, i tere, i tere, mi ga rini guppe yugo ya. I geri guppe ke ya. I ri yaxarin baane ya wori guppe ke, i jofe i ri kuɲi. I geri kuɲi, i ta ɲaani yere ba, a ti yaani yere. I to kuni tarano ɲa. Ji ɲan kontoyi, o yi ji murini. O yi ji murini daxu ŋoyi, o yi mulla na mini. A ti jinŋi maxa, a di jin koyiya, i di jin ŋutu, i di jin mini. I geri ji ke mini, ji ke liŋi da ŋa. I ti yala an ŋi duŋene, o nan taxu dan batten ŋa yere ba. Ke ji liŋe ɲa nde, ke ni debi liŋe ɲa. Ke ji me ga debe be yi, ke ni debi liŋe ɲa. Allahu akbar. Ken xabila, ken giri Yamani, na li Makka. I taxu do Hajara batten ŋa. I na ti kunda ŋa Jurhum. I gi taxu i toxorini baane baane ma Makka ga ɲaana Makka yi, ma ga ɲaana debi xoren ŋa. Awa ji ke Zamzam xibaren kini koyi, a kini Jurhumu, Jurhumu ni xabilan kanan ke ɲa yi. Jurhumu ibnu Qahtani, a baka Qahtani ya, aslul arabi, arabi ni cu laslini ke ɲa yi, a lasli nga sagene kati Ibrahima alayhi salatu wassalam. I bire tawhidu ɲa kamma, Annabila Ibrahima dinan kamma, i me ɲumunu batetu. I di waxati gebe ɲa ke ŋa. I ya Alkaba, i tawafune, i hiju ɲaana. Allahu akbar. Jurhumu ri, a ri le ɲaxare ɲaxindi Ismaila alayhi salatu wassalam. Ken ɲa ndi Ismaila alayhi salatu wassalam soxodinin cara. Arabenin taxu moxon pay ke Makka ke. Allahu akbar. Ken Jurhumu Alkaba xibaren ga maxa. Ma garini sorongi sage ɲana. I worni gajangen deberi ma Alkaba karanga i me kerni. Kanan ka xunga kebe maxa. A lanti soron kabana. Xabila yugo wono kumbutu, kuni Kinanata, kun condo mun bono. I ti, fulane ni gi konto, Alkaban korosini, sorongari nali me keri, Alkaban karanga. I ganti tongu kono sorondo me naxa, i nti soron patana, baka Alkaba yi. Sasa o na Alkaba buse la ntaxa kanan ka xundanga. Kun xabila neri. I do ku xeni me. I gi xeni me a di kuren cigindi do me naxa. Arabe me ɲi fofo tu ganni me kalle falli. Allahu akbar. Kun corori xabila ni ku filli. Na li gajangen cigindi geri gajangen cigindi di me kallen deberi. I geri me kallen deberi. Mi ga ɲana, i geri xabila bane kenni, i geri ni keta, Bani Kananata, i kulli Alkaba xibaren toxo i kun maxa. Garen ti ɲana Alkaba karanga, jamben ti ɲana, me kallen ti ɲana, i di ken ɲa sigindi i do me naxanga. Sere su gi boxu sere, hana tongun ko, hana ke haqqe ŋutu, hana kini keya. Xa maxa ke fi me ya, garen kamma. Allahu akbar. Annabila Ismaila alayhi salatu wassalam, a xabila mbo kuwayi, Qahatani, ku ɲa ni aslul arabi, taxu Makka noxonŋa. Na li Alkaba, na birandi, tawafu ŋi ɲana, hiju ŋi ɲana, soronŋu tele soronŋo rini, i ɲi tawhidun kamma, mais Amru bunu Lu'ayyi ga ɲana, a ga safe noxo giri kono hada moxo be na daga muno ŋutu da na li munu battello Makka noxonŋa. Allah faren kisima, Zamzamu, a gi soxo wuronŋa, a giri kuyi be wori ta danŋa a na Zamzamu jaba. Gangunda ke wuru naxatanda a ga ti Zamzamu jaba a mi daga. A ti danŋa a ti ni jaba na minne. A ti, an na daga bayna rafasi wa dammi. An na daga kerindi noxunŋa. A do i geri tammise daba ke nuxulemen bagandi noxu be. Ferendo nuxulemen jurumi noxu naxa. An na non payi. Ken bire an ga na nonŋa, an na yelinŋe wori, yelinŋe be ga tini al ghurabul asam, yelin binne. Xura bucce ga kampo banenŋa. Ken bire an na giri nonŋa, an na ri xingin kanŋa, xingin kanŋa noxu be. Gere ke jabene noɲa, a di tu nanti keta Zamzama noxu, i di bangandi danŋa wuraxunŋa, illen kere, a di remmen xiri ken toxonŋene Harisa, a giri da batenŋa, i daga megarne Alkaba yi, ma Zamzamu gerenŋa noxu be, i giri noxu be koyeyi wuraxunŋa. A ri nonŋa, a ra Qurayshinu ŋi taxunu, ximi giri kate a do ri imme nga jaba, nani mane ɲana, a ta Allah di fariya ko, i di fariya woru, ku i di kuya wori, i ga ri jabandi, a ga kamma, a ga kamma, a ga kamma. Nati sara ga jabande njopana finano. Yugo yugo ri, a ri na dinka fanka, i di ken keri. I geri keri, na ke ferenga delene, a gi dele nan daga wara noxu be, i ri di na ke xili kati nonŋa na boxo na nuxulenmu ku bagandi na jurumi. Nuxulenmu ku gu jurumi noxu be a yaxenŋi yelin binnenŋa a yanxa. Yelin binnenŋi taxu noxu be a tere kati nonŋa a ri xingin kanŋori. A ti remmen da ti di yere a koyinŋa. Wuraxunŋa sasa o na jabandi yere. I gi jabandi, i ga jabandini, mi garini wore, i ga ɲagaro xoro yugoni bagandini, sari ga jofene Zamzam. I na ti kafani ɲeri a suni kanŋen kafa ɲayi. Nalli a ri geri ɲaga, misebe bagandi ɲagari, misebe bagandi. Qurayshi ri ngeri ke ŋori ga taxunu, i dirantelli. I ta ngeri kebe jaba, o di wori, o di wori, o di wori. An na tu an bane fofo kisimani xalle ɲano suwa kofoni. An bane nti ke wutu a ti, nda hanti ke taxandini meyde. Na ken kona hada. I ti sasa an ga me dunŋe, o da na gaja, o na kiti kutana muro o do me naxanŋa. A ti sere su ga linŋa da, o n daga kate, o na kiten kutu. I ti debe ke noxo ŋa sere lanti kite kutuno do me naxa ŋa. Sasa, o n daga kati yugo yugo yi. An ga na jofene sami debe ŋa, yugo yugo yi kille ŋa, fayinda na ɲaani. Mono gume ɲaani, a na kiten kuto noxa. A ti, xa da ha moxo sorondi, di moxo sorondi. Ken bire araben cage ɲaani, gajaŋe ɲaana liŋi da. A wo ti sigi gajaŋe ɲa kama, xa sage ɲaani. Xabila su ga du i di yugo setundi, yugu sikki, yugu naxati. I ɲa jama xoore ŋa, a xa di yugu. A di xabila lemon giri i daga. Feddo filli yani kille ŋa de. Ke jama baane kara, ke jama baane kara. Abdul Muttalib di jaman payi. Ku xabila su di jaman payi kille ŋa dagana. Mi ga ri ni ga terene, ga terene giri gunne laga. I mungu na ji ŋutu da xundi suraga. I geri debe yugo i di ji muri maxa i bara i jaman gebe ɲaani bari minin ni ken bire jin xota ŋuduna. I daga, i daga, i daga, i daga, mi ga ri ni gunjuran noxo ŋa jin tono fofon tono. Lampu yelli su yanqa. Abdul Muttalib ti jaman da ŋa, a ti yugo su ga du sara ŋa lampunu. An kerindi fo kebe ga maxa, an nan xaburan jaba. An ga nan xaburan jaba, o na taxo na kallen dugu. O ga na kallen dugu, sere be fina ga na kara, sere be ga no, o na yontorono kumme noxo na dore la kama. Yugu baane, gundun foni nari ken pure ɲiga an posu i geri 100 yugo, gundun foni ngeri 20 ma 30 yugo fure ɲiga. I tandi tongun kandi tongun ko. A ti sasa komi fanka lamani ga besuwa, an nan xaburan jaba, besu di xaburan jaba, i taxu i xaburan kambe ŋa, i kallen du. A yi le gilla simme, a ti ndi wori keni kontiye ɲa, keni kori ɲa yi, keni lampuye ɲa, yuxoren taxa wa ɲaana kundu. Xoron giri, o nan cetu sotu fonin kamma. Lampuye ndi moxo moxo, o na gunnen laga, o na tawakkalu ɲa Alallah. Alla ti be ga na giri, an ga na murundi nan dema, xo ga na taxu Alla nto demana. Xarifa ya de, keni jahilaxu mbire ɲa, silamaxu mbire. A ti Alla nto na murundiya, o ga na taxu Alla nto kunu. I ti tonŋu ɲaani, tonŋu ɲaani. Be su daga sigi. An da an cin laga, ma an da ɲogome laga, ŋo mulla nan cetu. A fina gi setu. A gi setu noxu be tani ji ɲaxen pa gi bogu. Daba kebe a ga kamma, a koro bincondo me naxa. Ji liŋi liŋe, ay me jimi, a di ji ke mini. A ti Allahu akbar, su ta Allahu akbar di takbiru ɲa. Yugon cugi mini nan pogu waxati be na daba ni minindi. A ti kuni nda gajalle mukula ta hana le hana mini hana daba ni minindi. I geri gi mini ti wallahi. O da nta xawa gajaŋa do Zamzama bate, o du tu nanti siga xoore ɲaana ŋa, an cigan xoore ɲaana la maxa, o duŋe. Sasa ke o n cage kati Makka. O duŋe, o duŋe nanti Alla yani kuyi ke soxa ŋa, o duŋe nanti Alla dan posoyi. Sasa ni gi sage, i ge daga Makka gajaŋe ɲeme, garanjoŋe ɲeme. I ge ɲi tele kite be kutu, kiti kutana mbaŋe di kencu sigindi. Na sababu ɲa manne, Alla geri dorontaxu be ɲa, Alla faren kisima danŋa, Shaybatul Hamdi, a toxo ŋene Abdul Muttalibi. Allahu akbar. Ke su na fo sonŋun taxu ɲa o ga kono. Keni Zamzamu jabe noxu. Dorontaxun pillando geri kona hada moxo be Abrahata di kuren cigini nanti worni Alkaba kara. A ge ti worni Alkaba kara. A gi bogu Yamaniya. A geri debi fana be ya. Kun ciga kane. Kembere Arabu ni ŋi safa nini. I yi mulla na Alkaba safa. I to kunti duŋena abada, lebu ɲaani an nan dango kuwa, an nan daga Kabe, Arabunun cu jikke ŋa kamma, Arabun jamanun cu ga teŋene, o su ga me ɲini no ŋa, o ga tele Allan batte ɲa, o ga tele hiju ɲa, o ga tele tawafu ɲa, nanti hasida xullanken cono me ŋa, o na war an nan daga ken kakara. O kunti duŋena nda abada. Imma nan cage an dan kure, wala xa imma an no kuɲama. Abrahata di farende ni kati a ti n cage, i maxa ri men taxi ke, i ke fankan nan xori fankan ŋa, i ke kure lay kure nini. Terinkandano, yugo be gi sigi Abrahata kane a kota nanti anti dangini, nan daga Alkaba karani ke toxono, a toxoni Zu Nafar. A di qabila, i do Abrahata xene meya. Kembere fankan ŋa Abrahata a kota. I di me keri, di me keri, a di yugo ke, a di ni, a da soron keri, a di yugo ke i me kiti du laga, a di siti. A di yugo ke kafu i jaman ŋa. Yugo ke ti danŋa mexi kere Abrahata, an ni wara do du batten ŋa. Me xa i killen koy nanŋa, i ɲaana sere, sere be ga killen koy nanŋa kati Makka. Zu Nafar, a yi do Abrahata batten ŋa, a da a jaman keri, a da kafu duwa. A daga, a daga giri no ŋa, a do Zu Nafar sorongi fete me, a daga a ga kille ŋa, a ri noqu yogo i ga tini Qat'am. A geri Qat'am ke ni noqu ya yi, xabila yogo ni na ti Bani Qat'am. Ken bire Arabu ni nti roxeye mulla, ken bire i nti mulla sere ga jofene Alkaba yi, ken xandi jamango mbogu. I siga kani. Ken yugo toxo ni Nufailu al-Qat'ami. A di jaman ciga birata kane, a di xa keri, a di ken yugo xa kiti dullaga, a di kufu Zu Nafar wa, i ɲa soro fili. A di kullaga, a di kille laga, ma garini Saqifa, i na ti Bani Saqif. A gi jofe kun ŋa, kundu tu nanti, a di ku xabila xoro soro laga. Ni kitundu laga ni kofu duwa. Kummi dunŋe gajaŋe ti sasa o kunan komo ɲa yi. O dunŋa nda ŋa ngeri kebe ko. O ku kompe gwano maxa ro muno nga o ntu mulla nga jofene. Xa Alkaba nto da kille a dangi kun ŋa. I di yugo yugo kine Aburgal. Ken na killen ko ya, na ɲa dalila na killen ko ya kati Makka yi. I jofe noqu yugo yi, noqu i na ti Maghmas, ken do Makka naxa ŋa yugo ke jangire no Aburgali a kara. Alla da ke ŋalki killen ŋa, a ya ɲi telle killen ko ya me ga jofe Alkaba yi. A xa bura ŋa soro ŋa na dangini, Arabunu ŋa na dangini har lenki, i na gullo ŋutu, i na sede, i na ti langande ŋa n kamma an gi wore sere kane, sere be ga teli Alkaba kara. Aburgali ke ɲugo toxo ni Aburgali. Ken xa bura ŋa Makka, a do Saqifa naxa ŋa. I toxo ke ɲa, i toxo ke ɲa, mi ga jofene. I gi jofe Makka ro raqe ŋa keta Abrahata, a di yugo yugo xayi, a toxo ni Abu Aswad. A do kurallemmo, ti n daga kati Makkanko ŋa ni na buru legiya. I gi ro Makka noxo ŋa di ɲogo molla ga di ta miso laga. I di komo fili ɲogo me wutu Abdul Muttalib da Alla faren kisima. Sallallahu alaihi wasallam. A kisima a ya ni kanan ke ŋa kota di komo fili ɲogo me wutu a ɲogo mo ŋa. I gi ro komo fili ɲogo me wutu a ɲogo me ŋa. A di manne ɲa. A ri a bogu. Arabunun cu bogu nanti tengene geri kure ke wori i to lanti tengene i sage. Sasa Abdul Muttalibi, a yi mulla na daga Abrahata wori. Sara ga tele Abrahata wori, Abrahata di yugo yugo xayi, ken toxo ni Hanatul Humairi. Nan daga tina ko Qurayshunun danŋa, i ke meri ni gajade, i nti mulla na fere joxi. I na mbogi do Alkaba naxa, i na Alkaba kara. Ken yugo gi daga a da Abdul Muttalib taxo geri digamen ko. Hanatul Humairi nanti, Abrahata ti i nti mulla i na sere keri, leminen nti kalla, yaxaren nti kalla, yugon nti kalla. Xa bogi do Alkaba naxa ŋa, i na Alkaba kara. Hagana barake ŋa ken bire i na keri. A ti danŋa, a ti ken ŋa danŋa. Sasa, yugon daga, a daga kati Abrahata, a ti ri faren ko Abdul Muttalibi danŋa. Abdul Muttalibi, a xa na ɲaɲi Zu Nafaru be, Abrahata gedi raga na siti na wara du maxa, a daga kati ken ŋa. A ti danŋa, a ti ŋu mulla, an na daga sefe Abrahata danŋa, ti ŋu mulla n da na me wori. A ti nafanti ŋa, n ke noxo kome ya sasa, a gedi laga, a gedi n citi do du batten ŋa. Sasa, ŋa n xayini yugo be ga turun kanan kaxun ŋa. A ga turun goyi mene a toxo ni Anisi. Men janŋe ɲa ni na sefe danŋa. Ken na daga ro Abrahata kamma a na londi kate. Zu Nafar daga kata Anisiya. A ti Abdul Muttalib ri an na to Qurayshinin kanan ke ɲa ni sere xore ɲa ni. Sere karinte ɲa ni ay dullunto ɲigandini, ay fetunto fotu fatana, ay miskino ɲigandini. Ay haju gumu ŋa junjarana sere xore ɲa ni, sere sire ɲa ni, na jaki, na jagi Anisi danŋa. A tan na daga Abrahata banŋe tana, a na killen kina na lo a kamma a da nan sefe. Sasa Anisa daga, a daga ro Abrahata kamma. A ti an na tu nanti, Qurayshinin kanan ke, i tunka ɲugo, ken ŋa ni Abdul Muttalibi, Shaybatal Hamdi, a ti i mulla, i na lan kamma i da na me wori. A tan na rondi, Anisi gedi rondi, Abrahata gedi Abdul Muttalibi wori, a gedi dorontaxu ɲe songori, a gedi hayba be wori, a ɲi taxunu tunka ɲugu taxa de ɲa giri, a taxu tapi be ga boyini ɲiɲen ŋa, dorontaxu Abdul Muttalibi na maxa, i na maxa kawadun taxu debe de Abdul Muttalibi ye, a di doro, a taxu da batten ŋa. A ti dan xibaren mugu. Soron ga da an xibaaren koni i da ŋa. Ken bire an nta araben xanne muku, a di sere xiri, sere yugo an cefene a do Abdul Muttalibi naxa. A ti, i ga da ŋori, i kawa ŋa, i di tu sere sire ɲaana ŋa, sere xoore ɲaana ŋa. A ti an ni mani mulla? A ti li an ti fo tana mulla. N ko mo ku fili ɲogome be, an kuralle monge daga wutu i ni ɲogomon cagi ŋa. Abrahata ti Abdul Maliki da, Abdul Muttalibi da ŋa, a ti n kawante ɲa ŋa sara ŋa sefene, xa ŋi sefene xa ŋa. A ti kan moxo? A ti ŋi telle Alkaaba kara, an diina ɲaani, an paabani diina ɲaani, an kisimani diina ɲaani, Alla n beti noxu ɲaani. Ke kaabe ga n xoro a sondomun ŋa, n di simma a lini ɲaaga nanti na maxa daga ka ke kara, a lini ɲaaga nanti komo fili ɲogome. Allahu akbar. A ti n ke xalle ni komo fili ɲogome ɲaana, xa ka ke kaman na Alla yi. N ke ri n xalle ɲa muru. N xalle ni komo fili ɲogome ɲa yi mere noxo, xa ka ke ti n ke mere noxo, ka ke ni kama mere ɲa noxo ŋa. An ke ŋa na ta ŋi tele ka ke kara, ke ŋa ndo ka ke kaman naxa ŋa. Xa n ke ri di ɲogome ɲa batte ŋa ni ɲogomon cagi ŋa. A ti la kazalika, a ti da ŋa i na ɲogoma komon fili ɲogomen cagey. I ga ri tammise suraga Makkanko ŋa i ni sagey. I di tu ke ta nanti Abdul Muttalibi sigante maxa ma a di du kiniya. Fankantey, a di kille ŋori da sasa, xumene suxuba o n purute baka o n daga Alkaaba kara. A gigire Abrahata noxun ŋa, Abdul Muttalibi Alla faren kisima daga ro Makka. A ti ya Makkanko, xa bogu, yugundo yaxaru, lemunu, xa bogu hana giden ta muru, hana gunne muru, hana lato bakayre, hana tu kebe geri, Alla xonne ɲaani, sembento ga gemmey. A ti ri na Alla kaɲa kara, a na maxa daga fere joxi, yaxare maxa kara, lemine maxa kara, yugo maxa kara, be su na i du muru. Soron toxo wurunu, i ga tele giden taŋa, i ga segene gidun kamma, i ga rono gidun kummun ŋa, i ga tele gunne noxon ŋa, be su tele muxu noxu muru, balawu be ga rono xumene soxuba Makka noxon ŋa, na li Alkaaba kara. Abdul Muttalibi soron ga wurunu waxati be, a ti, "Allahumma innal abda yamna'u rahlahu famna halalaka." Allahu akbar. A ti n kama, be su di naburun korosi, be su di yonkin korosi, be su di i xallen korosi. N kama an xa xalle ɲaana konpe ke, an ga na konpe ke korosi, an xonne li, nanti worini ke konpe kara, ke konpe kama nan ke ɲa yi. O yi muru nan maxa sembento yi, an na ke konpe korosi, o di xalifa ŋa. Soron bogu, soron bogu. Abdul Muttalibi, Al Hashimiyu, Al Qurayshi, yugundo yaxaru, a su daga giden taɲa, i su daga muxi. Abrahata yugo yugo ɲi no ŋa, kebe ga turu ku goymene a toxoni Anisi. A ri turu xoren konko. Ken bire zu nafaru be sitinte nga maxa, arabe ɲaani, arabe ŋa Alkaaba pin xote ɲaani. A ri a sigi do turen batte ŋa, a di la xello turen toron ŋa. A ti ya Mahamudu, a ti ken Alla kaɲa yi, Baytillahil Harami, a ti maxa duŋe, i ga na ta nan gila an nan teŋe, an nan ɲimmen pege, an nan taxu ɲiɲeŋa, an nan ɲongoto, an nan bara, an nan maxa Alla kankara. Alla an da an taga, Alla be ga da an taga, geri kammun taga, di ke taga, Mahamudu an nan duroxoto, an nan maxa Alla kankara bada. I ri kati ture ke, i ga na ti ture ke nan giri, an nan teŋe Alkaaba, ture ke na taxu. An ti duŋene. A na tusi i xurungon kamma. I ri turen kotu, i xara kamma, a bara. I ga na girindi na jonko Shami, a na daga. I ga na jonko Yamani, a na daga. I ga na deni kara tana, a na daga. Xi ga na ri ta Alkaaba, a na bara. A, i le seme ke ŋa. I ti manne ni ke, turen bara. I ga ke ŋa waxati be, Allah subhanahu wa ta'ala, i yaxe ŋe kammun pina digi, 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 digi. Yelin kuren payirini, yelin jaman payirini. Tayran ababila, tarmihim bihijaratin min sijilin faja'alahum ka'asfin ma'kul. Allahu akbar. I di yelinŋe ŋori, yelinŋe ŋorni, i mi do muku yelinŋe me walla, yelinŋe ŋano, yelinŋe sugadu, gidi xoore ŋi segenen do me naxa tani, gidi xoore ŋi tani do me naxa. I ga na gide be yanqandi, a ga na yanqa yugo be, a na kara filloy, a na yimmen boxo, a na lullan canqi, e ken di le sama. Xaruye ŋi du, wuruge ŋi du ŋa, duya, ya Allah, be su yimme murunu, kuren canqi, naburun wurunu, turun canxi, ɲogomon canxi, sinin canxi, nanin canxi, sordasi be ga da batenŋa, a su yimme murunu, soronŋu xenne xenne, yogoni kutini fillo, yogoni boxene fillo, yogoni lullonŋi sanqini, yogoni xannunŋu xosene, yogoni kutini fillo. A, tayrol ababila tarmihim bihijaratin min sijilin. Alla sordasinin li, Alla kure ɲanxa, Alla sandoromoni ɲanxa, Alla poliseni ɲanxa. E Allah, Alla gaja ɲugu ɲanxa, Alla jundu ɲanxa. Kendo saran jundun ta bana. Hadamaren sordasi a do Alla sordasinin ta bana. Alla polisen do duna polisenen ta bana. Alla sandoromanin do duna sandoromanin ta bana. Alla kure yugun do duna kure yugun ta bana di. Jaman canxi. Abrahata konu, kilun bono, haqilun canxi, i di wutu, a wuru, i di kille laga, yugu be ni gi karay soxu, fo nebe gi toxo, Abrahata di jama, i di kille laga wuru, i di Yamani kille laga, i ga wurunu, i ga wurunu, soro be ni ga xenne, i ga xenne, Abrahata yimme fete ke kuti kutini, tiyenga yere yerene, kitundoromun kuti kuti, mi i ga jofene noxu yugoyi, debe laxenŋa sadi ga rono, Alla de halaki, a kara. Allahu akbar. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fili. Xoron ceberi de. Alla ti geri kebe ɲa turu gankonŋa. Ken ŋa Alla bane ani no. I be gana yahada, a kenti yan xana mene. An na me tege fo, tege fo lampunte a walla ŋa ga ŋalikini. An gana yada, an gana xemparandangi, an gana danka xosallay kota su. Ani tege fo tana walla ŋa tege fo bucinne lampunte, a ke ɲime tege fo ni ŋa ga ŋalikini baka duna noxo. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Turu gankon xibari ɲa fayke, Alla giri ko. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil. I deberi bure, i fere bure, i jambeye, i geri ŋanni bure be siti. He, a su ɲa xafu. Wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bihijaratin min sijilin faj'alahum ka'asfin ma'kul. Allahu akbar. Soro ɲin kollan nkere. Soron xannun xose. Ti kitun kuti. Hadamade muɲa dungu dungo ŋa ni soxondi. Xari turu gankon tirindi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah di ko i kan korosi. Baytillahil harami, Allah di korosi. Abdul Muttalib duwawun jaabi. A duwawun jaabi. A geri Alkaba folla kala ga geri duwawu be ɲaga Allah, Allah da duwawun jaabi. Allahu akbar. Allah da duwawun jaabi. Adi Makkankon kisi balawu ŋa ado musiba. Allah da duwawun jaabi. A ga Zamzama geden jabana di remme Harisa. Arabuni Quraysini nga soyne, ari layi ŋuta Allah danga, ta Allah ngana leɲugu 10 kini ŋa mingeri bane kerandanga. An gana leɲugu 10 kini ŋa, mingeri leɲugu bane kerandanga. Allah fare sallallahu alaihi wasallam a ti, ana ibnu zabihayni. A ti xurusundi foni fili remme ɲani ŋa. Annabi la Ibrahim alayhi salatu wasalam, Allah di kuyin coxey nanta ni remmen keri Ismaila. A ken xalle na Allah mbate ɲa. A xalle ni tawhidu ɲa. Xa da Abdul Muttalib wordi. A ken xalle ni shirku ɲa. E shatana ma bayna rajulayni. Yugun pili na xalla to baka mede. Ke di remmen xurusi ta Allah yi. Allah mbate ɲani ke ŋa. Na Allah laydun timmandi. Ke di remmen xurusi nanti ni munoni ɲa laydun timmandini. Leɲugu 10. Leɲugu kugu kiɲe waxati be. A geri wori remmungu timme tammoya. A di manne ɲa. A ti Allah laydun timmandini. I remmen kerni. I laydun timmandini. I geri laydi be wutu munoni ndanga. Munoni be ganti fo sorono. A ti i laydun timmandini. Ari, a remme Harisa, a do Zubairu, a do Hamzata, a do Qusamu, a do Abbasi, Abu Talibi, ke suna leɲugu ɲa, leɲugu ku 10. A ti, mi gedi laydun timmandi, gedi laydu be wutu, i da Allah naxanga. Ibrahima alayhi salatu wassalam, a ken xallini silamaxu ɲa noxonŋa, ke xalle ɲa sirikaxu noxonŋa. Inta bana de. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a gi bogu qabila be, a gi bogu yugo be, a ya fay ke. Yugo ke toxone Abdul Muttalibi. A kisimane a faba faba. Nterinkandano Arabuni jikku gebe gebe a ɲa Arabuni ŋa. Silama xulli na li ken jikku be giya. Ay goni kanni ŋa. I na remmen birante laga i na buri. Allahu akbar. Remmen birante i na buri. Allah subhanahu wa ta'ala a ri a di gongo ke ŋa. Gajan xafuni ɲa ɲi maxa. Xo ngeri kona hada Jurhum bun Qahtani. I ya ɲi merene Alkaba ɲi xalife ni ya a kota. Alkaba kanan ka xuɲi ya maxa. I ri Kanana to Xuza'ata, kuni gajanŋen cigini di busi kunŋa, a toxi maxa. A ri legeri ko maxa, a ri legeri Abdul Muttalib soxo di ɲa maxa, Abbas soxo di, hari lenki Zamzam xibare ni ya maxa, ku be ni ga Makka, hari lenki Allah fare, i soxo di kute Zamzam xibare ni ku ɲa maxa, Abbas bun Abdul Muttalib follaqe, Zamzam xibare ni ya maxa hari lenki. Zamzam golle ŋa na i joppene, an ga na i Makka. An ga na wori, police ni ŋa na xatandi, xa begi kane, xa begi kane, an ga na kana, an ko ku be ni wori. I di hammamini, goli ɲaŋano ŋi falle, an na tu kuni Abbas ibn Abdul Muttalib soxo di ni yayi. Hari lenki, ku ɲa nciki, do jike xibare mbaten. Araben pini laydu ɲa kamma, Araben tigilla kamma. Na le ɲaxaren keri, a sababu ngiri koy. Xabila xoro filli haqqe ni meya. Xabila bane ke, toxo xoro gume ɲani. Anti yagu mulla. Anti mulla i ga yagunu sere danŋa. I do xabila bane ke, i xeni meya. I ge xeni meya. Xabila bane ke dini. Xabila bane ke ge dini. Xabila xoro gume ke le ɲugo i ri ke laga, ken bire i ga nan laga, i ga nan kitudu laga gajanŋe ŋa, i nan tirindini ya. Yalla an ŋi mulla an nan toxo laga nda maxa ba, ma an ŋi sagene kati an coronŋa. Yaxare ɲimme yani ken cugandini. A ken xositi i nta xa tele kati fabayi. I ke toxo ku be ni gedi daga. Ken ɲa a i beya i kun maxa, a ɲa lebuya i kun maxa. I kunti ken mulla, ken xabila toxoni Rabi'a, Bani xabila, Bani Rabi'a. Rabi'a ta kota kanankaxu ŋa ma toxo gumaxu ŋa maxa, Arabe ŋi yagunu. I le ɲaxarin nan toxo i mesere tana maxa. I ta an daga kati fabayi, a bara an daga kati xabila ŋa, bara ti toxo xabila be geri kitudu laga gajanŋe ŋa. I toxo ku ɲa maxa, a ga na toxo ku maxa ɲaana kome ɲayi. Faben xa kuna Arabe nin su jonŋa. A ta ga na le ɲaxare su sari danŋa, mi geri le ɲaxare ke xurusi geri bulu. A ga na remme su sara. Faben na soro ŋara telle. I na remmu ku mulli laga. I ni keri, ma le ɲaxaru ŋa timmene tammu. Arabunun curi yaxe ke ɲa xabila su, an ga na le ɲaxare ŋa na sare, yogoni le ɲaxaru laga i na keri, ma Allah subhanahu wa ta'ala ga ken kono Qur'ane noxon ŋa. Nanti yawmal qiyama, wa izal ma'udatu su'ilat. I ga na remmu ku tirindi, demu be ni gedi biranton bulu. Nanti, mane yangoni geda, bi ayyi zambin qutilat. Allahu akbar. Sahaba yugo, Allah fare sahaba xore yugo. A gi xisa laxamini jahilaxu ŋa. A ti yaqe, a geri le ɲaxare sari da le ɲaxare farampere. Ken bire jahilaxu ŋa ya, silamaxu meri. A ti kota yugo i ti yaqe naŋa. Ken bire yugu li ke ta lemine ke gi xoro sino 14, 16, 16. I yaxe ŋa yugu ŋu da batte ŋa, i ga ri ni tirindi i le ɲaxare ŋa. Suxuyen di raga, hasidaxun di raga, hamiyatul jahiliya, sankuntaxu jahilaxu ŋa, i ti yaqen naŋa i remme ke sancandi, i da i teli mankaranku ŋa, i na daga begi yallinka, i na wora xoro, a ti yaqen di fayi, a ti maxi jamba de, i gera ŋori moxo be jambe ɲaxe ɲa, a ti i tan jambana. I ge ti n tan jambana, n tan jambana. Ken bire digan xanun sebetini, yaxare ke sexey, a di remme ke wara da bate. Remme ke, a ti remme ke i geri sotundu du falle, i gero gunnen noxon ŋa, i di remme ɲankandi, i geri gede xase yogo ri daga sigi gede ke kamma. I remme ke giri yaxo ŋori ga fayindini moxo be, a ti ye n paba. Mexi ma layidu ngirindi de, an ga na gede n pa ni n payi, mexi n jamba, mexi n keri. An di layidu ɲa wutu ma da, nan tanti ma jambana. An xay fa ke, setane re a di foranco nume ŋa. A ti gani remme ɲaxanji n payi, yirumanden nariya. I na wase, simme ni remmen kerinde ŋa. Xi ga na tere kati gede ŋa, i ga na gede n payi. Hasidaxun do, jahilaxun ŋi sondome ŋa. A do kafiraxu kebe geɲiya, i na simmata, i na remme ke keri. A ti daga i remme ŋutu tanga. I di yanqa di gede noxo, i lullan kamma, lullan kere ba kamme. I yaxe ɲani yunkollan ŋa, a ga yunkollan canqi, i toro ɲani i remme digan buccine ga laqe noxo, a ga tini, "E n paba, e n paba." A ti nimisi ke ŋa, mi nimisi golle suna ke baga. Arabunun jikku ɲaɲi ke, saru silamaxun ga rini. Ke sahaba xore, a yinme ga ke laxamini. Allahu akbar. Kono Alla do ya tanga, Alla do ya kisi. O geme o renmun keri gedun noxon ŋa. O geme o renmun buranto mbulu. Xoro na Alla tiga, o na Alla mama. Xa hayi be ni fume be, o gemi renme biranten bulu, o ga na daga tamison buranten bulu xa. O ga na daga sugun biranten bulu, o ga na daga joxon biranten bulu, o ga na daga nanin biranten bulu, o ga na daga ɲogomon biranten bulu, o ga na daga selungun biranten bulu. Nanto ku haju murini, deberun killun do korten killun ŋa. A na hada ŋa o do kun na latume yawmal qiyama, o din ti latu. Alla rini kun tamiso sigindi ya, o ge moxo kono do tamiso do ku. Kite ŋa kutino do ku tamiso na xan. Allahu akbar. Xoron ke na Alla yi gundon ŋa, a do bangen ŋa. Xoron ke na Alla yi gundon ŋa. O mi renme birante bulu, xo tamison biranto ŋa buluni. O mi renme keri, sugu ŋa kerini, joxo ŋa kerini, munoni nda ŋa. Xoron ke na Alla. Wahidu jabbaru. Xoron tubi bako junubuni ŋa. A do yangano tawbatan nasuhan. On tubi kata Alla, Alla n tubi kome ɲamuli. Alla nti fo mulla kome da tubi ye fali de. Xoron tubi kata Alla. Alla faren kisimari layidu ŋutu Alla da ŋa ti renmun ŋa na timme tammu mi geri bane keri. A de renmun ko fume lo ɲugu tamme a ti ya baniya. A ti ndi layidu ŋutu Alikaba yi muno ni nda ŋa nti lenmun ŋa na timme tammu ya mi geri bane keri. Yalla hay dungane renmun cutu baba o dunge. Kebe gallinga nda ɲa wa ɲameriyen noxon ŋa. I di safande ɲa renmun do me naxa ŋa na bane su toxon cafa. I na konkondi. Sollen ŋa na bogu sere be kamma ken na ken, i na ken xurusi. Sollen bogu renme be kamma Abdullahi ibn Abdul Muttalibi. Ken lenme ya linŋa da renmen cuwa. Quraysinun ndi wara di renmen panka. A di lobon ŋutu. I giri katte i ti ya Abdul Muttalibi, maza tafal, maza tasna? Ani manne ɲaana ti ni lenme ɲa xurusini, ŋa di layidu be wutu. Ti maxa xurusi de. O na luzura muru layidu ke. A ti luzura ni kanni ŋa. I ti, fayi nda yugo yi Sami killen ŋa. A toxo ni Huzaymu, o ga na daga kate jinna ni ɲaana maxa do jinna ni ŋa sefeni. O ga na daga a na luzura muranda ŋa. I sotu di sotu foni ŋutu wuru daga na mi ga daga ne fayi nda na ke. I gira kamma geri kono da ŋa ti xadi wara. Na wi ille ŋa na kere, n jinna ŋa na raga na kebe ko. Ille n kera jinna ni la kono da ŋa. Nanti, sasa, a na renme ke wutu, a da n daga Alikaba, a na ɲogomu 10 wutu. Sasa a ga na konkondi, a ga na bogu renmen kamma, a na ɲogome 10 ɲa, na xannen bagandi. A daga a ga na konkondi, a ga na bogu Abdullahi kamma, ɲogomen da Abdullahi. A na Abdullahi xannen bagandi ti ɲogomo 10 ya, ma ga timmene 100 ɲogome ya. A gi timme 100 ɲogome, a ti haqqile mi taxu, a di konko xadi, a di konko xadi tani sikki, ke a bogu ɲogomen kamma, i di ɲogome ke su xurusi, na su wara saxa, Abdullahi kisi. Abdullahi gi kisi, kilun taxu, haqqilen taxu, a ti sasa n ga kebe ɲaana, na Abdullahi yaxundi. A na ɲexi, a daga kati koye Bani Zaharata. A daga kati xabila xoore yogo yi, kuni dambi gumu ɲa yi, xo a moxo toxonto kananko, ku ŋa ni Bani Zaharata. A daga Wahabu banŋe, Wahabu bunu Zaharata. A daga banŋe nanta a ni le ɲaxaren kini Amina, i na yaxindi le ɲugo ŋa Abdullah bunu Abdul Muttalib. Ken ŋa ni Alla faren paba yi, sallallahu alaihi wasallam. Ken ni Abdullahi maxanban parampere, toxonte, sembente, a ga na dangi noxu su soronŋu mulla. A ga na dangi noxu su noro ŋa kamma, Alla faren noro kebe ga kamma, soronŋu fayini ti noro ke ya. Noro yugo ya Abdullahi de, soronŋu kono. Ma garini kota yugo, a do fabe ŋa dome, a do Nawfali le ɲaxaren gomu, Nawfali le ɲaxare ke. A ti danŋa, a ti, ya Abdullahi, an telle minne? A ti, ndi n paba ni dome. A ti, Abdullahi, ndi noro yugo wara ŋa lenki, nti mulla n gi n pirini, ndi muran maxa, an paba geda an xannen bagandi ti ɲogome 100 ɲogome kebe, na 100 ɲogome yogo kina ŋa, me, a me kina ŋa, Abdullahi, an nan duroxoto an di nan ke fita bane, ke noro nti mulla, a ga dan batte ŋa, a ga tele kati yaxari tane. A ti, ndi n paba i dome, ndi n paba lanti boxone baka me, lanti n paba kutana. Ke su Allah subhanahu wa ta'ala, a ga Alla faren tangana, a faba na maxa ɲa munu batana yi, a na maxa ɲa sere ya, sere be ge jeni ye deberi, sere be ge mini, Ay me ken kona ay wo sunu. A na ti nke Muhammadu bogu, nga Alla mi, Alla di ɲa, nga baka sege surunŋa, nga baka sege surunŋa, ma lenki kota mi nga ri n paba, nga baka n paba segenŋa. Ngi bogu sege be ni ya, yugu sago ɲani, yugu sonanto ɲani, yugu be ni mi goli bure deberi, yugu be ni mi Alla kuta, yugu be ni mi jamba, yugu mi jambe, yugu be ni mi gara, ma ga ri lenki. Alla woto a ga faren bagandi noxu be. Alla woto a ga xey fare ɲana sere be. Alla woto a ga sere be ɲani farenŋa. Alla woto a sababu be gi sigi a geri Muhammadu bogu Shaybatul Hamdiya, ken ŋa ni Abdul Muttalibi. Ken ŋa ni Abdul Muttalibi ya, ken ŋa ni Qurayshinin kanan ken ŋa, a wotu sababu be gi sigi a geri Muhammadu bege. Abdul Muttalibi, a dina ɲi Hanafiya, a ɲi Annabilahi Ibrahima dina ɲa kamma, alayhi salatu wassalam. A remu leɲugu 10 a ɲa maxa. Harisu, ke ɲa na len xorenŋa. Harisu a na len xorenŋa. Abdu Manafi buna Abdul Muttalibi, ke ɲa toxone Abu Talibi, ke ŋa ni Seydina Ali faba alayhi salatu wassalam, ridwani lahi alayhi. Ke ŋa ni Seydina Ali faba Abu Talibi, a ya toxone Abdul Manafi buna Abdul Muttalibi, i na ti Abu Talibi, Sayyidu Qurayshin. Seydina Ali faba ni ke yi, Jafaru faba ni ke yi, Aqili faba ni ke yi, Ummu Hani faba ni ke yi, Jamanata faba ni ke yi. Toxoni ku mana ni kanninŋa, yogoni mulla, i ni remun toxora sahaba surunŋa, sahaba xoronŋa, Alla fare. Fabu turu ne ɲa toxoni Abu Talibi, Abu Talibi leɲugu ni kanninŋa. Talibi ni bane yi, Aqili ni bane yi, Jafar ni bane ya, Ali ni bane ya, lenɲaxaru filli, banen toxoni Hani'u, banen toxoni Jamanata. Jamanata, yogo ti, ti Soninkara toxo be ga no, i ga tini Juma, i na ti Jamanata ke bogu Juma yi. Allahu alimu o kunte tu. Xa yogo ke di ken ko, nanti toxo yugo no, a ga Afrique, a ga soro maxa, i ga tini Juma, Juman toxo ke Jamanata ani, yogo na ti Jumanata, ken Jumanata ani, o xari ke Juman toxo wori, xabila be ya, ke ni Soninko ɲa yi, i ga tini Juma. Alla ga no, o gomdi sahaba yi, a sahaba o nte tu, o xoni geri mugu, o na kiɲandi. A leɲugu sinkande ni Zubairu buna Abdul Muttalibi, ke ni shairu Quraishi, mata qabla al-bisa, a ken pati sado bisa nga ɲana. A miremme toxo. Yogo na ta di remme toxo, yogo na ta miremme toxo. Soro be ni ge ta di remme toxo, kun na ti Tahiru Abdullahi Hajal Qurrata Daba'a, i na ta remme ni ke. Astaghfirullah, Dirari buna Abdul Muttalibi, a yan kara a miremme toxo. Zubairu di remmun toxo, a na haqe toxo, sankuye ɲani. Kebe toxo ŋeni Dirari buna Abdul Muttalibi, a di remme toxo, a miremme toxo. Ke ɲan pati a miremme toxo. Xa Zubairu di remmun toxo, Zubairu ke lemmeni Tahiru, a do Abdullahi, a do Hajal, a do Qurra, a do Daba'a. A xa di ku toxo. Tahiru, a do Abdullahi, a do Hajal, a do Qurra, a do Daba'a, ke ni Zubairu remmun ŋa. Leɲugo tana i maxa, ke ni Abdul Uzza, ke ɲa toxo ni Abu Lahabi. Ken toxo ŋa ni Abu Lahabi, ken kara kafiraxun ŋa. Xoma a yime ga xisantu. A remmen toxo ni Utuba, a do Utayba, a do Mu'tabu, a do Durra. Utuba do Utayba, Alla fare le ɲaxaru ɲaxu ku ɲa yi, a ga ti ma ga ni yaxun bagandi kota bane. Abu Lahab ya remmunu ko ŋa. Abu Lahab ni Alla faren pabu tugunne ya yi, na ta fabu xore ya yi. A leɲugo yugo wono Mus'abu. Mus'abu buna Abdul Muttalibi, i na ta danŋa Xaydaqu. I ti na ke ɲa danŋa Xaydaqu. A xa miremme toxo. Leɲugo yugo wono i ga tini Muqawwam buna Abdul Muttalibi, a remme ni Abdullahi wa Bakr a do Hind. Ken xa remmunu ku ŋa. Ke ɲanen terinkandano. Sere wande lantan xono Abu Lahabi da Alla faren xono, xonnaxu ma Alla ga safandi nda Qur'ane noxo. Tabbat yada Abi Lahab. Alla safande ɲa fagiri, xi faren de ma. Fabu tugunne ɲa fay ke, a da faba ga fabe. A giri xoni, a gi berey, a giri garandi nanti Allah subhanahu wa ta'ala di tonŋu la, n digame la laxe ŋa di garandi. Sere su ga n xonno an tinta lemma ɲani, sere su ga n xonno an cumpa lemma ɲani, wanden ti ballaŋa wo, a ɲime soro ɲan ballaŋa, xari yeren famu de. Wanden tan xonno de. A fabu tugune yugo wono. Ay me faba toxoni Abdullahi bun Abdul Muttalib, Allah faren bane a na giri toxo soxodiya. Abbas bun Abdul Muttalibi, kelle mene Al Fadl bun Abbasi, Abdullahi bun Abbasi, Ubaid bun Abbasi, Qusam bun Abbasi, Ma'bad bun Abbasi, Abdurrahman bun Abbasi, Kasir bun Abbasi, Haris bun Abbasi, Tamam bun Abbasi, Ummu Habibu, wa Safiya, wa Amina. A jiri siri, leɲugu no leɲaxaru. Abbasi du kun kita. Ken ŋa na Allah faren pabu tuguni. Asadullahi, Allah jerinto xore, ken ŋa na Hamzata bun Abdul Muttalibi. A ken kara Uhudi kota sidin pure ɲana ken ŋa sere gebe ya xisanto Allah faren pabu tugune. A di yaxon boga Allah faren ŋa. A di kafan ŋuta tina yugun nenen kuti gana Muhammadu toxo mugu yugo be ya. A giri remme be toxo Ya'la bun Hamza wa Amara bintu Hamza wa Amir bun Hamza wa Fatima. A di kure muwa toxo. Alhamdulillah, tige ŋa Allah da wahidu. Abdul Muttalib le ɲugu ɲa fayku. Le ɲaxaru tummi. Ummu Hakim nati kenda ŋa Beyda. Usmana buna Affana mama yaxare ni ke ɲa yi. Usmana buna Affana. Yaxare be ga da ma sara. Ken ni Allah faren ba ya yi. Sallallahu alaihi wasallam. I na ti Ummu Hakim al-Beyda. Usmana buna Affana mame ɲa fay ke Ummu Hakim i na ti Beyda. Usmana buna Affana. Sahaba xore be ga da Allah fare le ɲaxarun pili yexi. Zannurayni. A ya fay ke. A mama ni Ummu Hakim al-Beyda. Ken ɲa ni o ga ti sira ke. O na Allah faren sirantu. Sahaba gebe yan no tanga di naxaŋa. Hakim mama ni Beyda. Usmana buna Affana. A ma do Allah faren tini a ma da an paba. Allahu akbar. Abdul Muttalib le ɲaxare yugone Atika bintu Abdul Muttalib. Ken xa sahaba xoro mana xa yi. Abdullahi bun Abi Umayya. Abdullahi bun Abi Umayya, ke mane Atika. Allahu akbar. Soronŋa i di me wala ken silamaxu ŋa, yala te silamaxu ma mi te. Yugoni ta silamaxu, yugona ta mi silamaxu. A yande kuyu ŋori sado Badrin kota ŋarini. Barrata bintu Abdul Muttalibi, ke na bayi yugo yi. Abu Salama bun Abdul Asadi al-Makhzumi, Abu Salama fabani bintu Abdul Muttalibi, ken ŋa ni Barra, Barra le ɲugo ɲa ni Abu Salama yi. Allahu akbar. Xarifa ya de, sahaba xoro ku, ta ɲa ni do Allah fare naxa sallallahu alaihi wasallam. Umayma bintu Abdul Muttalibi, Abdullahi bun Ja'ashi, a do Ummul Muminina Zainabu bintu Ja'asi, Allah faren wuyalle ma. A ya xa kebe toxoni Zainabu bintu Ja'asi. I kun mani koyi Umayma bintu Abdul Muttalibi, al-Hashimiyu, al-Qurayshiyu. Xadi damben payi Allah faren do soro be ni naxaŋa. A di naxan tinteŋeni. Siran xaranŋen cire ɲa no natu. Nanta do sere gebe ɲi no ŋa. Sahaba xoro. Haya xengi ya i ga karaŋa. Sumpallen mo ɲani, bayillen mo ɲani, faba fillaren mo ɲani, kisimi bane lemmo ɲani, xoxo bane lemmo ɲani. A ya xa kebe toxoni Zainabu bintu Ja'as, a ma toxo ɲani Umayma, Umayma a do Allah faren paba. I su ni faba baniya. Yogo na ti i saxe fabe. I yani saxe fabe. Zainabu bintu Ja'asi, a ma toxoni Umayma. Abdullahi ibn Ja'asi, a ma toxoni Umayma, a do Zainabu ani saxe fabe. A do Amina. Arwa bintu Abdul Muttalibi, ken ŋa ni Allah faren bayi yugo, a toxo ŋa ni Arwa. Abdul Muttalibi le ɲaxare ɲa ni, walidatu ko Zulaybu bun Amru, a mani ken ŋa. Zulaybu bun Amru mani Arwa yi. Bintu Abdul Muttalibi, ken xa na Allah fare bayi yi. Safiya bintu Abdul Muttalibi, Allah faren bayi be o ga da xisan ko Safiya na fo ko a bire noxon ŋa. Zubairu bun al-Awami ma, Sahaba yaxare be gedi naxanen citi, na lo kuren noxon ŋa, na kafa ŋutu, xo yuxoro nga wutu moxo be, nan daga sigi, Alla faren do lobon naxan ŋa, nan daga sigi, a do tammun noxon naxan ŋa. Hamja kara kota, a do Amjatani saxe fabe, Alla faren pabu tuguni. A ga daga siga Hamza furen kamma, a ti ma kundu. Ma kundu de. Ke ɲani, ŋwaxini hadin terin kandano, Alla faren sira. O gana to na lo siran ŋa, o ni wutu a gi bogu soro be ni. O di fo ka fabay. Na to o di fo ko kisimen ŋa, o mi jofe fabe ŋa, fabe o di fonne ko a bire noxon ŋa. O geri fonne be ko a bire noxon ŋa, ken ni ya. Fabe ngeri layidu be wutu nanti, i renmun ŋa na timme 10 wa leɲugu 10. Mi geri bane keri. Ken daga gomu koyi, ken daga gomu Alla faren paba Abdullahi bun Abdul Muttalib. Ken gi ɲa waxati be ya, a gira xannen bagandi ti keme ɲogome ya, ken dangiyen palle, a daga kati Bani Zaharata, a di yaxare muru Bani Zaharata, ken ni Aminata bintu Wahbin bun Zuhra. A fabani kanan ke ɲa, a fabani toxo gume ɲa, a fabani sere xore ɲa yi. Abdullahi xa fabani kanan ke ɲa, toxo gume ɲa ni, xabila xoron pilire mu ɲa ni. Saxen bogo xabila xore ɲa yi, faben bogo xabila xore ɲa yi. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, ke na siran jonŋa du ɲa yi, o ga fonne be tu kisimen ŋa, o gi to o na ken ko hadanŋa, o na joppano ŋa. Alla gana kota tana nondi, sasa o ni siran noxo ɲa yi, malla gana kebe nondo danŋa. Kitabe ni be o gedi sira ke wutu noxon ŋa, soron ŋa mulla na ɲille, nan daga jidindi tuwaxun ŋa. Ke ni Bidaya wa Nihaya libni Kasir. Imaduddin Abil Fida Ismaila bun Kasir, juzu sani ŋa, juzu lawali ŋa, foyi kitene ken xay. Uyunul Asar fil Maghazi wa Siyari. Ibn Sayyid Nasi, i na daga ken kitabe xa fay. Sira Nabawiya Abdul Malik ibn Hisham al Ma'afiri, i na daga juzu lawali ŋa. Tarikhul Muntazam, al Muntazam fi Tarikh Abul Faraj Abdurrahman ibn Ali Jawzi, i na daga ken xa kitabe ŋa, an ga mbula nan jidindi. Ke ɲa ni n terin kandano, alhamdulillah, o da Alla tiga, o da Alla mama. Alla giri fonne bero wor sexen ŋa. O giri sira kitabu be ni fayi, a ya fayi ke. Sere be ga mulla nan jidindi, Rahiqul Makhtumin xa wono, an na ken xa fayi, an na jidindi ken ŋa, inshallah. Alla ga no gomdi sahaba, i na sahaba gomdoy. Hagana sahaba be kita a giri Alla yi, hagana sankuye be kite a girin ke a do seytane timmenta hadama danŋa. أقول قولي هذا وأستغفر الله إنه هو الغفور الرحيم وأتوب إليه إنه هو التواب الرحيم. Hawa ga yaxare ɲa no Mukulsum Jabra, nan bo giri maxa leya gusela. Ken di fo ke 00 227 80 36 11 17.